Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Ass-agi wwiɣ-awen-d les boulettes uyaziḍ s lbaṭaṭa yakk champignons. Neḥwiǧ daki 300 grammes uyaziḍ. Neḥwiǧ daki cwiṭ ifelfel aberkan, lkemmun, yakk cwiṭaḥ n lkesber yeẓḍen, lemleḥ, yakk tlata n tfednin n ticcert. Daki lmeɛdnus, yiwet n tmellalt, nnefṣ n tebṣelt, 100 grammes fromage blanc ay uqmeɣ i la crème liquide. La crème liquide nekk i tt-ixedmen. Ad wen-serseɣ le lien-ines ddaw la vidéo. Sam daki fromage râpé, sam daki daɣen snat n tjuɣlin n ṭumaṭic yeẓḍen, ṭumaṭic n tebwaṭ i xedmeɣ deg uxxam, ad as-ternum nnefṣ n lkas n waman, yakk cwiṭaḥ n lmeɛdnus, wakken bad ad t-neḥwiǧ. Ad t-neqmeɣ sufella n les boulettes. Sɛiɣ daɣen daki cwiya n la chapelure. Voilà, tura ad bduɣ s les boulettes-agi. Ad zwireɣ deg-sent, parce que lbaṭaṭa attan tewwa. Aql-i ssewweɣ-d daki 800 grammes n lbaṭaṭa en petits dés. Bḍiɣ-tent-id akkaki, tika zwireɣ ɣer lqaɛ le plat. Sɛiɣ daki 800 grammes n lbaṭaṭa. Aql-i qmeɣ-tt di le papier absorbant, inna bac ad yecreb yakk zzit. Yakk sɛiɣ yiwet n tebwaṭ n champignons, ad tt-rnuɣ une deuxième couche sufella n lbaṭaṭa-inna. Voilà. Wiki yakk les ingrédients ad teḥwiǧem. Ad zwireɣ daki s tibṣelt. Ad s-d-uqmeɣ daki nnefṣ n tebṣelt. Ad s-d-uqmeɣ daki lɛeqaqer-agi akked ticcert. Cwiṭ n lmeɛdnus. Akka. Ad s-d-rẓeɣ tamellalt. Voilà. Ad s-d-rnuɣ daki snat n tjuɣlin la chapelure. La chapelure-agi i wakken ad terr ayaziḍ-agi yuqem, leqqaq. Voilà. Uqmeɣ-d lemleḥ. Tura ad rwiɣ yakk les boulettes-agi. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ ufromage akka. Ad rwiɣ tura kullec. Ad d-rnuɣ snat n tjuɣlin la chapelure, parce que atan leqqaq. Voilà. Akka. Tura. Voilà. Ad d-uqmeɣ tura des boulettes. Tura ad dehneɣ ifassen-iw s zzit, akka akka, xaṭer yettminṭaḍ uyaziḍ. Ad formiɣ akka ki des boules timecṭuḥin akka cwiya, i wakken ad yeww uyaziḍ ma t-rreɣ ɣer lfur. Voilà. Akka. Voilà. Ad tent-id-kemmleɣ tura irkel. Ad tent-ǧǧeɣ de côté. Atan tura ddmeɣ-d lmul, ad d-smireɣ deg-s lbaṭaṭa-agi d-ssewweɣ, 800 grammes i d-qliɣ. Mbeɛd kunwi ɛla ḥsab leɛyal. Voilà. Ad tt-id-ssuɣ yakk akka. Ad d-rnuɣ, ad ruḥeɣ ad ssewweɣ les champignons-inna di zzit, ad qliɣ cwiṭ. Aql-i qmeɣ-d daki snat n tjuɣlin n zzit. Ad smireɣ tabwaṭ-nni n les champignons. Ad tt-qliɣ yakk daki arma tuɣal tekwi mliḥ mliḥ. Ad s-d-uqmeɣ cwiṭ ifelfel aberkan. Yakk cwiṭ n lemleḥ. Ad as-sneɣseɣ akka i ufurnu, ad t-ǧǧeɣ ad yeqli. Tura aql-i kfiɣ yakk aheggi, mazal-iyi kan la crème. Daki aql-i qliɣ yakk les champignons-nni, zuzreɣ-t yakk ɣef lbaṭaṭa. Ad rnuɣ daki ad ddmeɣ 350 millilitres n la crème liquide. Nniɣ-awen ad wen-serseɣ le lien-ines. Xedmeɣ-tt daki deg uxxam. Akka. Ad s-d-rnuɣ 100 grammes aki au fromage. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ ifelfel aberkan. Cwiṭ kan. Win yugin yezmer ur t-itegg ara. Ad ruḥeɣ ad tt-id-ssefsiɣ sufella ufernu. Voilà, ad yefsi yakk ufromage-agi. Tura attan ssefsiɣ-d afermaj-nni di la sauce-agi. Ad smireɣ yakk cwiṭ akkaki la crème i les couches-agi timezwura. Voilà. Ad d-ǧǧeɣ cwiṭ aki i les boulettes. Ad zuzreɣ daɣen cwiṭ akka ufromaj. Voilà. Ad rnuɣ ad d-serseɣ daki les boulettes, kul yiwet ta ɣer ta. Ad d-uqmeɣ tura la crème-agi sufella les boulettes. Kul yiwet ad s-uqmeɣ cwiṭ-is. Mbeɛd ad iṣub d akessar. Voilà. Akka. Tura wayeḍ ad t-id-smireɣ irkul, atan yusa-d swaswa. Akka. Donc, tura ad s-d-rnuɣ, miksiɣ-d daki tijɣelt-nni n ṭumaṭic n tebwaṭ, yak cwiṭ lmeɛdnus. Ad tent-uqmeɣ akkaki sufella les boulettes. Kunwi uqmet tijɣelt n ṭumaṭic-nni n tebwaṭ, ad as-ternum lmeɛdnus, yakk cwiṭ n waman, iwakken ad tesxelḍem yakk akken. Txedmem nnefs lkas n waman, neɣ nnefs ameqqran. Akken ad ken-iqid. Voilà. Atan uqmeɣ-tent-id yakk. Tura, ad s-d-rnuɣ, ad zuzreɣ daɣen cwiṭ n le fromage-agi. Ad t-rreɣ ɣer lfuɣ. Lfuɣ atan ceɛleɣ-t ad yeḥmu. Voilà. Akka. Voilà. Ad t-rreɣ tura ɣer lfuɣ. Atan tura le plat-nni-inu yewjed. Ssarameɣ la vidéo-yaki ad ken-teɛǧeb, ad tt-tɛerḍem, parce que bnin mliḥ mliḥ. Nɛemmer akkaki cwiṭ, aḥric. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires. Partagit-tt d twacult-nwen, les amis-nwen. Init-iyi-d daɣen anta tamurt iseg ad iyi-d-tettwalim, bac ad ẓreɣ seg wacu. Voilà, s tezmert imensi-nwen, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.